Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Oti achita maphunziro ndithu ndikulowa mklasi. Nde tifati chese ndi Diktator. Yes. Dick Shumba. Mubas. Yeah, inatokoza kwambiri blessings ndiri bwino yoli bwanji. Ndiri bwino. Long time. Long time, but ngatawi ndithu koma zimezi ndidekhetsa ndi zimenezi. Ine so ndimati mkulu uyu timazara maimba. Dictator koma mpaka na pano tikuona nyimbo situluka. Munabisala ku maphunziro ku blessings banali zinthu zingapa zimene zikuchitika. You know ineyo ndilachita maphunziro a accounting so kupatula za utolankhani zimene nachita. I also have a degree in accounting, so I decided kuti tionjezere konso ndikachite masters in business administration. Ndiye kuti ndali pamubas pandithu ndizaka tiwiri tatu ndimene machita ndithu masters in business administration imene ndikupanga graduate. Masters in business administration. Business administration, yes. Ndimamva kuti anthu ambiri imene kuti afike poti amenya sizopheka. Ikantchito kamakhapo ndithu koma china chilichonse chimafunika kulimbikira mmoyo kudzipereka pamakhala ndithu ma sacrifices angapo amene munthu umayenera kuchita. Like I said earlier on, pali zinthu zina zimene anthu ambiri amatidziwa nazo zimene timazikonda ngati nyimbo mwina zambiri zimene timakhala kuchita zinayamba zayimakale kuti tichite zimenezi. So sizinthu zovuta kwenikweni koma kungodzipereka basi ndizotheka kudzipereka komanso kudzichepetsa. Foti zisizione kuti iwe ndiwochu kuti ukalephera kumeneko anthu kumasekaso zaenda bwanji pamene aliye mangodziwa chaine chilibe season yangaicha amangochita uyo yangaicha. Okay. Yes. So pano achinyamata mwauza chani because anyamata ambiri amene amakhala kuti mwina ndotchuka. Iwe ndi munthu otchuka ati anthu ambiri akulozwa malayi muno sungapitire kuite ku show alisakudziwa kuti kungoti wangotulukira zoti ndi Dictator ameneyo. Wauza chani kuti nzothekanso uli otchuka udziwika bwinobwino makugawa nthawi yako ndikupanga maphunziro kufika poti ukhoza kukhala kuti ndikumenya masters zimene wapangira. Blessings chilichonse chimene ukhala ndi nthawi munthu umayenera kugawa moyo wako kuti pali nthawi yochita izi pali nthawi yochita izi zikhoza kuchita izi pali khoza osapanga izi. So ineyo ndikhoza kuwauza achinyamata ambiri kuti nkhani ndikugawa nthawi. Ndaonapo ndithu achinyamata anzanga amanduzeni ndifuna ndisiye school, I want to concentrate on music. You can combine ukhoza kuchita limodzi. Ine ndikuuze pali mwina sindinakambepo nkhani ngati ndikukula ine munthu amene nkamusiratu anali Wisdom Chitedzi. Anali munthu oti amayimba, anali chartered accountant, anali ndi masters wa nkhani oti ine ndikukamba pano pa Suti school yathira pompa ndikuchitanso kuti chartered SCA oti ndibweranso kudzachita zina kwa basi. This is what I'm doing. So I believe you can combine. Because for me, music and I love music. It's something I do when I'm free. My business to so I believe that's the most important thing. So achinyamata tikhoza kuimba nyimbo ndizabwino ndithu chilichonse chosangalatsa kandi arts tikhoza kupanga mmene tikhoza kuchitira koma chinthu chofunikira kwambiri ndi kugawa nthawi because pali zina zimene ndimakhulupirira kuti mwina zimatha kuoneka ngati amati youth for careers zimatha kumaphwekerako kukhala kuti ukanali achinyamata koma ukamakula mmene ndikulira ine umakhalanso kufunanso zina zimene zimafunanso nthawi yako ngati zimenezi. Ndi anyamata samamupanga za uyo okhaya uyo ndi wokoma ndithu koma uyo umakoma ndi maphunziro uyo umakomanso kuti ndi ndalama nanga si ndalama timabwera pamene kugwira ntchito yabwino. Nyimbo ina yake unayimba unkakamba unena kuti akutayisa nthawi olo otchemwe alibe. Ndinayo toba. Yeah, actually ina yanga ija ndinakamba moto kuti kuvepa kugera kuhasula kugwira ntchito kulimbikira skulu kumathamanga sulina ntina ndi zimene ndimapanga ine so zimene ndimanena zimene ndimachita koba so that's what I encourage young people as well kuti tikhoza kunjoya ndithu chinyamata chimabwera chimapita koma pali zinaso zimene tikhoza kuchita zimene zotithandiza ife ya chinyamata kuti kutsogolo kuso tizakhale ngati anong'onesa bondo kuti tidataya nthawi kwa basi. So sindikudziwa kuti unena kuti siudawatsira walekera pamenepa ukhala upitirizabe mapulani ako ndotani ndifuna tipereke mpata kapati tipereke encouragement wa chinyamata kutsogoloko what are your plans tifuna tilimbikitse ena amene padakali pano mwina akumana kuti ineyo ndatha mwina sindingapitirire kutsogolo iye mapulani ako ndotani kutsogoloko. Mapulani anga ndi ambiri chachikulu ndi chofunika ndi moyo koma like I said panopa ndikupanga kaye SCA ndinatsani ma subject atatu kuti osakidwa apa ndikhala ndithu ndi chartered accountant because first degree yanga ndinapanga bachelor of applied accounting audit and information systems. So pali nkhani ya skulu pali imeneyo komanso ka PhD ka doctor chakamaveka bwino mwayi utakhala kutsogoloko tikhoza kuchitanso basi komanso ndimagwira ntchito so ndi nthawi yoti nanenso I should advance my career because I work as an accountant now.
ndiye ndimachita nsonga zimenezo komanso timabizinesi kuthamanga so zochitikazo ndiye ndizambirimbiri koma nyimbozo zikubwera oti pa 10 June pomwepo tili nkena ndithu kamene kakubwera. Actually, I wanted to say the same. Kuti akulu nyimbo zile matheratu. Osatheka nyimbo zonde ndizambirimbiri. Actually nyimbo zonde zimene zilipo zambiri mwina sokuposa maphunziro kumene zichokirako. Kwa basi. So pa 10 June anthu ayembekezere ndithu paleka nyimbo kachikondi. Paleka nyimbo kachikondi kamene takakonza kamene ndithu kakhaleka kutuluka. Tikaterenso tindi ma program tingapo timene anzathu anatita ana kuzoyimba imbaku tima features tingapo timene tikhale tikutukutuku. Ndifati malizo choza kwathu uthenga amene ufuna wasira Malawi ndi uthenga wanje pakhani ya maphunziro ya skulu iweyo anthu atakati kudziwa wagwirapo ntchito ku MBC pano kugwira ntchito kwina maphunziro kupangabe unapanga degree yako yoyamba upanga masters kupanganso ina wauza chani achinyamata komanso uthenga amene ukhalina ndi otani pa nkhani ya skulu ndi chofunikira kwambiri skulu ndi imene tachitayi koma it's not automatic kuti ukangomaliza skulu chonchi ndiye kuti zinthu ziyenda bwino pawekhanso umene upeze njira zina zimene zikhoza kuthandiza fika skulutu imangobwera ncholinga kuti ikuchape mutu ikutsekuka mutu koma it's not a guarantee kuti mmene zatende kuti iwe ukhala munthu ochita bwino umayeneranso kumaona ma opportunities anthu ena izizi zimangothandiza kuti uzitha kuona dziko mwina patali kusiyana ndi mmene anthu ena amaonera. So to me I believe that education is very important koma chofunikiranso nchina kumaona ma opportunities ena chifukwa ena ro amapeputsa amati sindingagwire ntchito iyi awutifa choti ndachita maphunziro aya. No, ndathokoza kwambiri. Zabwino zonse kwambiri. Thank you so much. Amene ndi Dick Shumba amadziwika bwino kwambiri kuti Diktator. Iyeyo ndi nyamata amene ali woyimba koma anaona kuti iyayi ndipange maphunziro. Padakali pano amene akulowa mu background pano pamene ndi mkati mene muchitika zimenezi ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera ndi amene akuyenda pakupita kutsogoloku ndipo ateremu ndi kuti posera apa tikhati kuona procession imene ikhale ikulowa pamenepa ya Deputy Vice Chancellor kenaka tiona gulu lina limene likhale likulowa pamodzi ndi Chancellor wa university imene ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera iyeyo ndi Chancellor wa university ino ya Mubas 2019 kudzera ku act kapena malamulo atsopano ochititsa ku parliament aphungu atakumana okambirana anaona kuti ma university onse amene ali pansi pa university ya Malawi awagawe ma university ngati imeneja ya Chancellor College pano ndi University of Malawi kuzabwera ku HES imene ipadakali pano kuti ku HES inali yokhuza za medical sciences kuzabweranso ino imene ali polytechnic nthawi imeneyo padakali pano ndi Mubas komanso kuli Longwe kumene kuli Luwana ma university onsewa adagawa ndipo act imeneyo ni chaka 2019 mpaka nauti yayi tikufuna kuti 21 makamaka pamene university ino inayamba kukhala payokha chaka chino nchachiwiri congregation imeneyi ikutuluka ikubweretsa anthu ake kuti abwera zapange graduate ndi zikuchitika kuno posera pamwe atafotokozeramo tikhati kuona deputy wina ukulowa pamenepa kenaka president ngati chancellor akhala akulowa posera pa tikudikira zimenezo ndikufuna kuti osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.